Iya, beri tepuk tangan yang meriah tentunya buat generasi dari Jingkrik Kombinasi.